Tribunál Baucau halo julgamentu ba kazu agresaun fízika hasoru Padre David Savio iha Quelicai ho prosesu sumáriu. Iha kuarta-feira ne'e, Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia Baucau hala'o prosesu sumáriu ba kazu agresaun fíziku hasoru Padre David Savio, ne'ebé envolve husi arguidu ho inisiál SCS, iha kartóriu Igreja Parókia Santa Terezinha do Menino Jesus Quelicai, iha loron 12 fulan Maiu tinan ne'e. Defensór Públiku Munisípiu Baucau, Albino de Jesus Pereira hateten, parte Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena suspensaun tinan 3 ba arguidu tanba lees vítima Padre David Savio nia faru. Maibé husi parte defeza husu ba tribunál atu aplika pena labele hanesan ho pedidu Ministériu Públiku nian. Tenke husu pena ne'ebé mak labele hanesan ho Ministériu Públiku. Tanba ita-nia lei dehan katak, iha lei ida, iha Kódigu Penál ne'e, ne'e mós hakerek dehan pena admoestasaun, ne'e. Pena teguran ne'e iha. Entaun krime ida ne'ebé mak akontese ne'e la boot liu. Entaun defeza husu de'it fó de'it pena teguran, admoestasaun ne'e ba arguidu tanba arguidu halo ne'e mós la'ós interese direta lae, tanba memang iha motivasaun ne'ebé mak halo ita nervozu, entaun nia halo, berarti aplika mak pena admoestasaun ba nia. Para loron seluk nia bele halo fali. Entretantu, julgamentu ne'e sei kontinua fali iha loron 2 fulan Juñu tinan ne'e, iha tuku 9 dadeer oras Timor-Leste, hodi rona desizaun tribunál. Feliciano Venâncio Belo, GMN.